بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en torike mo kanko Allah rabbu samawati wal ard, yo o tabintin en e ko o yiɗi kon o yarli, haa ñande ruttoytoɗen ka makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, taw ko en yaafanaaɓe, yarlanaaɓe, winndaaɓe naatayɓe aljannaaji makko ɗin kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Musidɓe julɓe tedduɓe, miɗo salmina on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Miɗo inna on ko adii adii kon fow, assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Yewtere men nden hannde e oo saa'i ɗoo, ko maandeeji lo'ere diina kan e meɗen. Ɗun no innee ظاهرة ضعف الإيمان بالله تعالى. Maandeeji hollayɗi en ittiri lo'ere diina kan e ɓiɓɓe Aadama ɓen hannde. Hiɗen geli ko wi'etee kon gomɗinal Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗun wi'etee diina ka wonɗen kan e muuɗun. Bi ma'ana ko huunde nde fiɓuɗaa nden ka fondo maaɗa, hooliɗaa, fellituɗaa ko ɗun woni haqiiqa, tawa hiɗa wowlirde ɗun ɗenngal maaɗa ngal, hiɗa gollitirde ɗun denndaangal tere maaɗa ɗen. Ko ɗun ɗoo wi'etee iimaanu billaahi azza wa jal, ko ɗun non woni diina kan. Ko ko wi'etee non iimaan, ko ɗun ɗoo wi'etee aslu ko Allah tabaaraka wa ta'ala tagiri en kon fii muuɗun. Ko gomɗingol mo kanko Allah tabaaraka wa ta'ala, wootinɗina mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, rewa mo kanko tun, hara kafidaali mo e goɗɗun goo. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Jooni non, kon ko tagiraɗen fii mu'un, si tawi wonii a wattanii hili e jamaa on, a taway no woodi ka ɗun lo'iri e cenɗe buy, huuɓintintaake fow. Kono raɓɓinɗinaare nden no tiiɗi e senngo muuɗun moƴƴa moƴƴa wonande jamaaji go'o. Waɗi non ɗen anndi ka aqiida Ahlus Sunnati wal Jamaa'a, wonde oo ɗoo iimaanu billaahi azza wa jal himo ɓeydoo, himo ɗuytoo, himo semmba, himo sewa. No serti e firaqul mutakallimiin wa gayrihim, feddeeji ooñiiɗi ka diina, immorde e wi'ayɓe wonde iimaanu on ko o huunde wootere, o ɗuytotaako, o ɓeydotaako. Jiyaaɗo Alla on ko imma o wona julɗo few, maa ɗun o wona keefeero few, kono hay huunde alaa ko wonata hakkunde ɗon. Tawi non ngol konngol ɗon ko konngol faljere. Julɗo himo wona julɗo ustiiɗo iimaan. Saanga o raɓɓinɗinii e golleeji ɗi o haani gollude ɗin, ɗun woni dewe Alla tabaaraka wa ta'ala ɗen, o yaccii faade e haɗaaɗi ɗin ka diina, fewndo on tuma hino wi'ee ko o julɗo ustiiɗo iimaan, si tawii ɗin haɗaaɗi ɗi o woni tummbude wonaa yaltinayɗi mo ka nder diina. Hara ko faggitagol makko bakkaatuuji njani, maa ɗun bakkaatuuji tosooki, ɗi tawata ɗi hewtintaa mo e kufru billaahi azza wa jalla. Ammaa woɓɓe go'o, ɓe yahi wonde iimaan on ko huunde wootere. Denndaangal feddeeji ooñiiɗi ɗin hiɓe fotti e ndee huunde ɗoo, ɓe sertaa e muuɗun. Hay si tawi wonii no woodi ɓattiiɓe Ahlu Sunnati wal Jamaa'a, wano fedde Al Khawaarij wal Mu'tazila, jaɓuɓe ta'riif mo Ahlu Sunna wal Jamaa'a wi'i on ka iimaan, Wonde ko fiɓugol ka fondo, wowlira ɗenngal ngal, gollitira tere ɗen. Kono ɓe ari ɓe wi'i, on ɗon non iimaanu ko huunde wootere mo sertataa. Tawi wonaa ɗum woni konngol Ahlu Sunnati wal Jamaa. Ahlu Sunnati wal Jamaa kamɓe ɓe innay, al iimaanu yaziidu wa yanqus. Wa kadhalika al karramiyya, no woodi e fedde wiiɓe wonde iimaanu on ko ka ɗenngal tun woni ko o wonata. Si on tigi wi'i laa ilaaha illallah, haray iimaanu makko on timmi. O habboraaka yo gollu gollal fii ko hollata wonde, tindina wonde hii ko o julɗo. Ɗun ɗaa tun hino yoni waɗugol mo julɗo. Wa kadhalika feddeeji heddiiɗi, wano al Asha'ira, wiiɓe al iimaanu ko at tasdiq. Maa ɗun si en ndaari firaqul murji'a, aruɓe ɓe wi'i, yani, wonde iimaanu on ko ka fondo e ka ɗenngal tun wonata, ɓe yaltini golleeji ɗin e nder gomɗinal ngal. Ɗiɗo ko mas'alaaji, yani, yowondirɗe e oɗo aqiida, haanaaɗi fensiteede e jondeeji men go'o. Enen ko wonɗen arde e muɗum ko hollugol tun wonde oɗo ɓeydagol iimaanu e oɗo ɗuytagol iimaanu, ɗun ko jeyaa ɗun e aqiida Ahlu Sunnati wal Jamaa. Ko ɗun ɗon kadi woni ko deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam tindini fii muɗum. Wano Allah tabaaraka wa ta'ala wiiri en non, "Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim." Ko kanko Allah tabaaraka wa ta'ala woni ko jippini ndee ɗoo ndeeƴere e fondooji gomɗinɓe ɓen, fii yo ɓe ɓeydo gomɗinal e dow gomɗinal ngal ɓe marnoo ngal. Yani, ko woodunoo ko yo ɓeydo, "Liyazdadu imanan ma'a imanihim." Wa kadhalika, si en ndaari hadiis mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani en, hadiis on no ari ka silsilatul ahadiisi sahiha. Cheikh Al Albani rahmatullahi alayhi maaki hadiis on ko hadiis sahih. Eggande maɓɓe e ndee ɗoo deftere Al Mustadrak lil Hakim, wa kadhalika At-Tabarani fi Mu'jamihi, ɓee ɗoo fow no filli oo ɗoo hadiis, wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakuno, "Innal imaana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawbul khaliq. Fas'alullaha an yujaddida al-imaana fi qulubikum." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wonde oo ɗoo iimaanu himo hiɗɗa, himo kiɗɗiɗa e fondo goɗɗo e mooɗon, wano concol makko ngol kiɗɗiɗirta non. A wattoto ɗoo concol, tawa hingol hentii, hingol jalbita. Kono no ngol, no wondirta non e maggol, hiɗa huppa, hiɗa paasa, hino furwaasoo, hino ɗumanno, yaha haa ngol niɓɓita, ngol ñuɗoo, ngol ñawa, ngol seekoo, ngol lanna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, awa iimaanu on kadi ko non o wa'i. Himo wona e fondo banu Aadama tawa himo jalbi, himo tiiɗi moƴƴa. Kono no yaarata non si neɗɗo on wattanaali hilli, yaha haa iimaanu on o ustoo, yaha haa o sewa, yaha haa o ñawa, yaha haa o lanna few, neɗɗo on yalta e diina, hino waawi wonde. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Fas'alullaha an yujaddida al-imaana fi qulubikum." Toree Alla Jooma mooɗon yo o heyɗintinan on iimaanu on ka fondooji mooɗon. Toree Alla yo Alla heyɗintinan on iimaanu on ka fondooji mooɗon. Ɓayti darsu on mo wonɗen on waɗde ɗoo ko yewtugol fii lo'ere iimaanu on e fondooji jamaa on, lo'ere diina kan e jamaa on. En anndintinay huunde wootere, wonde saanga kala jantotoɗen lo'ere, saanga kala jantotoɗen ñaw, en wattoray ɗon lekki mun on. En wattoray ɗon ko ñawndata kon nden nawnaare ɗon, fii yo yewtere nden go'o go'o yo nde raɓɓidu, ɗimmel ngel kadi yo nde ɓurtu faamagol. Ɓay wonaa yo wi'u en yewtee ñawuuji haa gasa aroyen kadi fii ñawndayɗi. Ɗun ɗon ƴettanay en waqutu juutuɗo. Wano masalan, en yi'ii ɗoo e oo ɗoo hadiis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, no Nelaaɗo holliri en nii wonde iimaanu on himo ñawa, iimaanu on hino hiɗɗa e nder fondo banu Aadam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tindini en laawol jeyaangol e laawi artirayɗi ɗin oo ɗoo iimaanu, heyɗintina mo ka fondo ɓiɗɗo Aadama, o watta mo keso. Nelaaɗo maaki, "فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم." Idan, toragol Allah tabaaraka wa ta'ala, wota julɗo sertu e ɗum e jaka, daa'iman soondo bee soondo, o toro Allah tabaaraka wa ta'ala yo Allah heyɗintinan mo oo ɗoo iimaanu makko, yo Allah wurnitan mo oo ɗoo iimaanu makko, e ko nannditata e ɗii ɗoo piiji, yo Allah tabintin mo e kaa ɗoo diina, o wona yeɗɗuɗo ka diina makko. Haray hadiis on no hollay wonde wota julɗo sertu e ɗum ɗoo. Wa kadhalik, hadiis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no filli, hadiis mo egganen Abdullah ibn Umar, عن أبيه، عن علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين. Hadiis on, Abu Nu'aym no filli mo ka Al-Hilya, wa kadhalika Ad-Daylami no filli oo ɗoo hadiis ka juzu nayaɓo ka deftere maɓɓe. An Muhammad bin Abdillah bin Abi Hammad al-Qattan. Ɓe maaki wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakuno, "ما من القلوب قلب إلا وله سحابة كسحابة القمر، بينما القمر مضيء إذ علته سحابة فأظلم، إذ تجلت عنه فأضاء." Hadiis on ko hadiis selluɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓerɗe ɗen fow, ɓernde kala ɓernde hino mari ko wi'etee kon duulere, no mari ko wa'ata kon wa duulere. Nelaaɗo piyani en misal, ɓe maaki no wano duulere suddaynde nden lewru ndun saanga ka ndu jalbi ɗon. I anndi si niɓɓii lewru ndun ndu yalti, kenen jego no yaha haa duulere ala feppondira e ndaygu ngun tun niɓɓita. Si duulere nden martii, ndaygu ngun yaltita kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe piyani en misal fondo banu Aadama, ɓe maaki ko non wa'i. Ɓiɗɗo Aadama on kadi, iimaanu on jalbay ka fondo makko haa goɗɗum ngoo ara suuma ɗon. Si suumii tun niɓɓitay. Ɗum ɗon iway tun hannde kadi jalba. Iimaanu on wonta keso kadi. Ɗum ɗoo fow ko hollugol e wonde ɓiɗɗo Aadama on e jaka hino yaa ka tawata kenen jego himo tiiɗi e diina kan, ara kenen jego ka tawata himo lo'i, himo sewi e nder diina kan. Jooni non ko ɗum ɗoo wonɗen yewtude ko honno, ko honɗi woni ɗin lo'inayɗi kaa ɗoo diina, ko honɗi woni ɗin maandeeje lo'ugol neɗɗo on ka diina, ko honɗum kadi woni ko ñawndata ɗum ɗon e ɓiɗɗo Aadama on. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala arsiku wonɗo yewtude on ɗoo e kala wonɗo heɗaade ndee ɗoo yewtere ka radio men ɗoo. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala arsiku en nanugol ɗum ɗoo, o huutora, o tabintina en e diina makko kan, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Karamokooɓe ɓen, si tawi woni en dartii konnguɗi maɓɓe e binɗi maɓɓe ko ɓe winndani en telen ɗum, en taway hiɓe sappani en piiji buy ɗi hollayɗi wonde ɗii ɗoo ko ɗi maande anndirteende lo'ugol diina kan e maaɗa, an oo ɗoo neɗɗo. Idan wattanaa hilla ɗum, waawaa cansugol hoore maaɗa, ɓay en holliino ka fuɗɗorde wonde ko fii ɗum ɗoo woni ko taganaɗaa. Hara hilnaaki goɗɗum goo, yeggitaa hoore maa. Hara hilnaaki goɗɗum goo, yeggitaa fii ko taganaɗaa kon an tigiri tawo woodeede maaɗa ka aduna ɗoo. Si wonaa ɗum, haray ko ɗum wi'etee naadugol hoore muuɗum e ko anndaa. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala dandu en. No jeyaa e ɗin piiji ɗi ɓe hollata e wonde ko maandeeji lo'ugol iimaanu banu ɓiɗɗo Aadam, yanugol makko e bakkaatuuji e geddi ɗi Allah tabaaraka wa ta'ala harmini ɗin. Tawa o haajaaka, o haccaaka, o humpaaka. Yani neɗɗo no jeyaa e ko anndirta lo'ere iimaanu makko, wonde iimaanu makko on lo'i, saanga tawi o wubbay tun o waɗa bone, hara hay o miijitaaki. O lanna kadi waɗugol bone on, hara hay o ninsaa, o maapaaki. Bal woɓɓe goo yaa haa feƴƴa ɗon. Tawa si ɓe waɗii bone on, hattataa ka ɓe waɗi ɗon tun, ɓe yeddi Alla, ɓe yawii mo. Ɓe yaltay kadi ɓe weeɓita on bone ka yaasi, ɓe holla yimɓe ɓen. Hay si tawi goɗɗo yiyaano ɓe ka ɓe watta ɗon, ka ɓe ko boni kon, kamɓe tigi ɓe yahay ɓe waɗa compte rendu jamaa on. Ɓe inna mi waɗii ɗum e ɗum e ɗum, bone ɗum e ɗum e ɗum, hankin ko e ɗum mi hiiri. Ɗum ɗon ɓuri bonde dii bone mo waɗi on ɗaa e jaka. Wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri e hadiis Abi Hurayrata radiyallahu anhu mo fillani en, o maaki, o nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino maaka, "Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin." Nelaaɗo ɓe maaki, "Wa inna minal mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, fa yaqulu, ya fulanu, amiltu al-barihata kadha wa kadha, wa qad bata yasturuhu rabbuhu, wa yusbihu yakshifu sitra Allahi anhu." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki no fii ɗum. Nelaaɗo ɓe maaki ko ɓuri, yani, ɓe maaki mofte maɓɓe ɗen fow yaafante bakkaatuuji maɓɓe ko ɓe watta kon, si wonaa ɓen yimɓe feññinayɓe bakkaatuuji ɗin. Nelaaɗo maaki no jeyaa non e feññingol bakkaatu, waɗugol yimɓe ɓen compte rendu ko feƴƴini kon jemma. Tawa Alla suuɗii on tigi, kono weeta kanko o ɲorta waanaare nde Alla suddiri mo nden. Nelaaɗo maaki ko ɗum ɗoo ɓuri bonde e yimɓe waɗayɓe bakkaatu ɓen. O hadii, si waqutu juutii, himo faamina e ma'anaaji heewuɗi. E jaka, bone ko suuɗetee ɗum ka asli, wonaa feññintee ɗum. E jaka, yimɓe aditinooɓe en ɓen, no ɓe bonniraynoo, no wonaa no enen bonnirten non. Kamɓe tawi si ɓe bonayno, ɓe suuɗotono, ɓe bonna. Wonaa ko fewndii kon hannde, yaltintingol boneeji ɗin ka yaasi. Kene pettan, tawa jamaa on fow no sutii, tawa on tigi hersira. En anndii oo ɗoo kadi ko neɗɗo go'o feƴƴuɗo oo mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni yewtude ɗoo. Wi'en bonɓe ɓen, arano on ko neɗɗo suuɗotooɗo on bonna, o fanka buude tawa o wowlanaali hay gooto, gooto anndaa fii makko. On ko bonɗo. Ɗimmo on ko neɗɗo bonnoowo tawa gooto sutaaki mo. Kono weeta bimbi o waɗa jamaa on compte rendu, o inna min mi wanno ɗum hanki. Oo ɗoo kadi ko bonɗo, ko ɓee ɗoo woni bonɓe aranɓe ɓen. Tammo no yaltitana en ɗoo e maana hadiis on, neɗɗo mo tawata hatonjinaa haa o yeetoo goɗɗo o boni, bal o waɗay woni bone on yeeso jamaa on fow, wano fewndoriɗon nii hannde ka zamaanu ngu fewnduɗen ɗoo. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala ƴawnu en e muuɗum, ƴawna ukkiiɓe ɓen e sifa ɗin piiji e ɗum, ɓe hula Allah tabaaraka wa ta'ala, ɓe hersa mo, ɓe reenoo e haɗaaɗi makko ɗin. Idan, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ko oo ɗoo ɓuri bonde, oo feññinoowo ɗoo. Hay si tawi woni no woodi bonɓe ɓen ɓe hattaa e ɓee ɗoo tato, no woodi goɗɗo goo kadi ɓurɗo ɓee ɗoo kadi bonde, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sappori ɗum ka hadiis Thawban, hadiis mo annduɗen janngugol mo ka raɓɓiɗi, nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakunoo, "La a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma alqiyamati bi hasanatin amthali jibali Tihamata bida, fayaj'aluha Allahu haba'an manthura." Qalu, "Ya Rasulallah, sifhum lana, jallihim lana, alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam." Ɓee ɗoo kadi ko catégorie goo e bonɓe ɓen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni yewtude en fii muuɗum. Yimɓe ɓe diina lo'i e muuɗum, yimɓe lo'uɓe iimaan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wonde no woodi yimɓe arayɓe yawmal qiyaama, jeyaaɓe e mofte maɓɓe ɗen, tawa hiɓe addori moƴƴereeji hiɗi fota wa pelle kaariije. Nelaaɗo eɓɓi ɗum e Jibaalu Tihaama. Jibaalu Tihaama ko pelle woodanooɗe fewndo on tuma, tawi si a haynike ɗe ka woɗɗi, hiɗe toowi, hiɗe rawni peŋ. Nelaaɗo maaki ko sifa ɗum ɓe addorta, moƴƴereeji moolanaaɗi. Kono Alla watta ɗi fow majji nduggu, ruuyayngu, tawa ɓe nafitortaa ɲande darngal. On tuma sahaabaaɓe wi'i Nelaaɗo, "Ko homɓe woni ɓen? Yewtii men fii ɓen, wota men hawru e ko ɓen hawri kon e muuɗum, men waawa rentaade." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ka sakkitorde hadiis, "Innahum qawmun aw walakinnahum aqwamun idha khalaw bi maharimillahi intahakuha." Nelaaɗo sifi, mi raɓɓinɗin tun ka hadiis, golleeji moolanaaɗi woni ko ɓe gollata, immagol jemma juula e ko nannditata e ɗum. Nelaaɗo maaki, kono hiɓe mari jikku hun bootun kun ko bonu kun. Kamɓe, si tawi woni ɓe weddodii e ko Alla harmini kon, ɓe haajaaka, ɓe huncay. Idan ɗum ɗoo ko maande jeyaande e maandeeji neɗɗo si tawi woni o bonii haa o wowtinike ko innetee kon bonki. Hay o ɓornii waanaare ko moƴƴi kon, o wondi e moƴƴuɓe ɓen, o golli golleeji moƴƴi ɗin. Si tawi woni o reenaaki e ko boni, o reenaaki e ɗii haɗaaɗi, o huncii hurmaaji Alla ɗin ka o weddii ɗon, e jaka Alla tabaaraka wa ta'ala tikkanay mo tikkere haa ka tawata Alla yeebay denndaangal golleeji makko ɗin ɲande darngal. Yo Alla subhanahu wa ta'ala dandu e yanugol e sifa ɗum. No jeyaa e maandeeji ɗe anndirta wonde ko a lowɗo ka diina fewndo ɗoo, wonde iimaanu maaɗa on ko o ɲawɗo, iimaanu maaɗa on o sewii, himo hatonjini e moƴƴintineede, mo hatonjini e ndarteede, saanga tawi a heɓii ko innetee kon ɓernde yoorunde, tawa hay huunde battintaa e ma, no wayi wa njanngi Qur'aana, a nanataa ɗum dérangement. Qaala Rasulullahi, Nelaaɗo Alla on maaki ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, a nanataa ɗum dérangement. Fii lette nde no wowlee, maa ɗum fii kaburu, ɗum dérangeataa ma, hay fus battintaa e ma. A yi'ay goɗɗo no waalii ɗoo no maayi, taw ko haaju aduna maapin ma. Ɗum rewaa e ma, ndaaraa ma few. Saanga kala yiiɗaa a wa'i nii, anndu a sertii e jiyaaɓe Alla ɓen. Waɗi, si en ndaari no Alla sifori non jiyaaɓe ɓen, si ɓe nanii no Qur'aana no janngee ko honɗum, ɓe wullay. Yahay no haa ɓe wulla. Si ɓe nanii lette Alla ɗen no wowlee fii mun, ɓe hulay. Si ɓe nanii no fii moƴƴereeji ɗi Alla marani ɗin jiyaaɓe makko ɓen ka aljannaaji, ɓe weltoto, ɓe hawjana ɗi, ɓe rerɗa fii muuɗum, ɓe heɓa ko innetee ko welo welo. Kono si tawi wonii an a alaa ɗum ɗo'o, ɗum ɗoo hay huunde an battintaa e maaɗa, wonaa kambaa fii darngal, wonaa kambaa fii kaburu, wonaa kambaa fii malaa'ika, wonaa kambaa fii mawngural Alla tabaaraka wa ta'ala, anndu fewndo ɗon a ɲawi, a heɓii ko innetee kon nawnaare iimaanu ka fondo maaɗa, haray ndartu hoore maa. Ɓado ko non Alla sifori woɓɓe goo nawnuɓe ka nder diina. Alla inni, "Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa." Alla tabaaraka wa ta'ala sifori ɓee ɗoo, nde ɓerɗe maɓɓe ɗen yoorata haa waawa kaaƴe, tawa hay huunde battinotaako e muɗum. Haray ko reenagol e ɗum. No jeyaa e maandeeji, yani jooni non lekki kin ɗoo, eto janngaa ndee ɗoo deftere Alla tabaaraka wa ta'ala. Eto taskoɗaa oo ɗoo Qur'aana, an oo ɗoo neɗɗo julɗo. Eto taskoɗaa ɗii kambaaji. Eto hulaa Alla tabaaraka wa ta'ala e ɗii. Reenoɗaa e ko Alla haɗi kon fii wota yanu e ɗen lette ko nantaa fii muɗum. Eto wakkiloɗaa gollaa golleeji moƴƴi fii yaa heɓu ngoo welwelo ngo nanataa fii mun aljanna nde no sifee ka Qur'aana maa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Eto wa'aa wano aranɓe ɓe wa'unoo non as-salafu saalih ka tinnaare maɓɓe, ka wakkilaare maɓɓe. Kono a waawataa hewtugol e ɗii ɗoo haa jannga. A waawataa hewtugol e ɗii ɗoo haa ɓadoɗaa karmokooɓe ɓen. A waawataa hewtugol e ɗii ɗoo haa tawa si a yi'ii ka ɗum wowlaa, a annday ko honɗum wonaa wowleede ɗoo. Hannde kadi non jooɗoɗaa, taskoɗaa, miijitoɗaa. Yani, heɓaa ko innetee kon kulol, heɓaa ko innetee ko yankinaare e telen manna Allahu tabaaraka wa ta'ala e yamirooje makko ɗen, kañum manna e haɗaaɗi makko ɗin. Haray no jeyaa e maandeeji ko goɗɗo anndirta o heɓii nawnaare ka nder diina, ko innetee kon, yani, zahiratu du'fil iman, ɓay ko ɗum woni kalima men on ɗoo. Yewtere nde wonɗen yewtude nden fii muɗum, maandeeji hollayɗi ɗin wonde ko a hiɗa lo'i, imaanu maaɗa on hino lo'i, no jeyaa e ko anndirta ɗum, adamu itqanil ibada. Anngal gollugol maaɗa golleeji dewe ɗen no haaniri non. Anngal moƴƴingol maaɗa golleeji ɗin, golleeji dewe ɗen. Saanga yiɗaa hoore maa, tawa a aray juula, mathalan, exemple tun wonɗen jonno. A aray juula waqutu, a anndataa ko honɗum jannguɗaa. Juula, salmina, an tigi miijotoɗaa ko honɗum mi janngi ka darnde aranere maa ka ɗimmere, tawa an tigi a anndaa. Ɗum no holli a nawnii ka diina. Maa ɗum ara tawa hino juuleede ka juulirde, juula ɓaawo imaamuujo. O jannga ko hunjiɗaa, ko annduɗaa, salminee, tawa pellet an tigi lannditoɗaa hoore maa, ko honɗum o imaamu janngi ka nder julde ɗoo, tawa a anndaa. A anndi a heɓii ko innetee ko welsindaare. Ɗum ɗoo non ko nawnaare moolanaande heɓude en hannde. A yi'ay hannde e juulirde imaamuujo no falja. O ɗuyta darnde ka julde, tawa juulirde nden fow jokka mo. O salmina fow salmina, tawa hay gooto, yani, so'aali wonde julde nden nde ɗuytike. Yani, yahi haa hewtii wa fewndo ɗoo. Ɗum ɗoo ko nawnaaje ɗe marɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jooni non no woniri non ka julde, ko non kadi wonirta ka korka. Goɗɗo o hoora, tawa o waɗay kala ko o faalaa, o wowlay kala ɗi o faalaa. Huunde changeataa mo. Fii himo hoori hannde, ko naafila woni hoorude, maa ɗum ko kaffaara woni hoorude, maa ɗum ko suumayee woni hoorude, sertanaa mo hay huunde e ñalɗi makko hedditiiɗi ɗin. ka tinnagol e dewal, maa ɗun ka raɓɓiɗinagol e haɗaaɗi ɗin e añaaɗi ɗin, tawa hay huunde ɗun sertanaa mo. Ɗun ko maande nawnaare non kadi. Bal yahiino jooni haa hay ɗii du'aaji meɗen, a toroto Allah subhanahu wa ta'ala, tawa a wattanaa hilla e ko wonɗaa kon toraade Allah. Ɗun fow no jeyaa e ko haɗata du'aa neɗɗo jaaboo, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non, hadiis mo Abi Hurayrata radiyallahu anhu filli, ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ud'u Llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba." Toree Allah tawa ɗon felliti Allah jaabinanay on. Nelaaɗo maaki, "Wa'lamu." E ɗoo ko ɗun ɗoo woni ɗuma yewtere men nden. Nelaaɗo maaki, "Wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin laahin." Nelaaɗo maaki, kono anndee non Allah, o jaabinantaa du'aa neɗɗo tawɗo ɓernde makko nden ko ɓernde welsindiinde, ɓernde accitiinde, tawata nde haajaaka. Hay no toraade Allah, tawa alaa miijitaade ko woni kon toraade Allah. Alaa miijitaade ma'anaa ko woni kon toraade Allah. Yowaa ɓernde mun nden e ko faalaa kon, yowaa ɓernde mun nden e ko huli kon, yo Allah dandu ɗun. Tawa ko nii tun, ɓay tun ko ɗuma, ko du'aa no sujji ka leydi, toroo Allah. Sifa ɗin piiji, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko maa anndaa wonde hiɗa du'aa wattande hilla e ko wattaa kon ka diina. Nde ɗa juula, nde ɗa hoora, nde ɗa hajja, nde ɗa itta sadaka, nde ɗa ɗuma, yo taw hara ɗun no battini an taw ka fondo maaɗa, ado ɗun battinde ka tere maaɗa, ado goɗɗo goo mo wonɗaa waddude e ɗun ɗoo yiidgol ɗun ɗon e maaɗa. On tigi wattana hilla e fiyaake diina makko kan, ɗun no jeyaa e ko ɲawndata nawnaare nden ka ɓernde. Hino jeyaa e maandeeji nawnaaje men ɗen ka nder diina, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngaameelo feƴƴitungo ko heɓi en kon hannde e telen manna kaa ɗoo diina. A yi'ay hannde julɗo no wuuri, tawa o maranaa diina Alla kan hay huunde si wonaa julɗeele farliiɗe ɗen jowi. Ɗun ɗoo wondi mo e diina. Ɗun ko nawnaare moolanaande. Sa hewtii ɗo'o, a anndu a nawnii. Wattan hilla e hoore maa, heyɗintinaa iimaanu on. Ko adornoɗen kon, toroɗaa Alla taho, tabaaraka wa ta'ala, yo Alla heyɗintinane iimaanu maaɗa on. Yo Alla artirane iimaanu maaɗa on. Yo Alla semmbine ka nder diina. Goɗɗo, ɗun ko fii julɓe wakkiliiɓe ɓen, wonaa yawɓe ɓen kan haa wallini hay salawaatul khamsi on. Wonaa fii ɓen ɗoo wonɗe wowlude, ko fii julɗo on. Parce que eɗen anndi julde nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakino, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah." Nelaaɗo maaki ko woni hakkunde men kon e ɓeya, heeferaaɓe ɓen to ko julde. Fanni hiɗa juulude taw, hiɗa tawa, hiɗa ka saffa julɓe ɓen. Kono si tawi woni hay julde e alaa, an na fii ma an wona wowleede, an a hootiino to, a yawti foosewol ngol. Idan, haray no jeyaa e nawnaare nden raɓɓinɗinagol e dewe ɗen. Neɗɗo yaha haa tawa o juulataa safe witr. Neɗɗo yaha haa tawa o juulataa rak'ataynil fajr. Neɗɗo yaha haa tawa o naafataa few, o hoorana Alla. Neɗɗo yaha haa tawa hay huunde alaa moƴƴere nde o watta si wonaa o salawaatul khams. An ko ɗun ɗoo tun marɗaa ko waɗanaa Alla e nder 24 heures on fow. A jooɗotaako janngaa Qur'aan, a maraa on tan. A perdataa tan maaɗa fii waɗugol adkaarji, jantagol innde Alla tabaaraka wa ta'ala, a ɗuɗɗina, a maraa ɗun. A maraa tan fii jooɗagol miijitoo fii Alla, a maraa ɗun. A maraa tan fii immagol jemma naafa, a maraa ɗun. Ɗun ko jeyaa ɗun e nawnaare, haray non lekki kin ko ko sappiɗen kon ɗoo ko yo on tigi reeno. No wiiruɗen non, haray hino juuta, yewtere nden no juuta, no jeyaa e muuɗun, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Neɗɗo yaha haa tawa hannde kadi, yaani o alanaa ko innetee kon alwalaa'u wal baraa. O maraa ko innetee kon jikku, yiɗirgol huunde fii Alla, waɗira nde fii Alla, añira huunde fii Alla no añi nde, fii nden huunde nde moƴƴaa, tawa hannde kadi piiji ɗin fow no fotana mo. O maraa tikkere ka ɓernde makko so o yi'ii diina Alla e hurmaaji Alla ɗin no huncee. O maraa batte hay huunde, fus muusataa mo ka wonkii makko. So o yi'ii ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no yennee, wano ko nanirten hannde Shi'a Rafida, e ndee ɗoo fedde fewndiinde yennayɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ella alaa nde ɓe wonata groupe makko, ɓe yaada, ɓe gollida. Oo ɗoo Alyahuuda wan Nasaara, ko ɓee ɗoo sabotata kaa ɗoo diina, ɓe bonna kaa ɗoo diina, o maraa ɗun. Ɗun ɗoo fow Yani fus battintaa e makko. Ɗum fow ko maande lo'ugol on tigi ka diina. Wano nela Allah tabaaraka wa ta'ala wiiri en ka Qur'aana, ko ɗo mi on daraade. Allah daali, "ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون." Sa yahde no sonkeede, wota en ɗumanno waɗu fête fii 24, 30, wota en ɗumanno, jamaa on yo yiltito taw ka iman. Du'aatuɓe ɓe yo ɓe artir jamaa on ka iman, yo ɓe ne'u jamaa on ka iman. Haray ko ɗum ɗon woni ko sovata jamaa on. Anndingol jamaa on ko innetee kon imaanu billahi azza wa jalla. E to haa tuta oo ɗoo imaanu ka fonndooji yimɓe ɓen. Parce que Allah tabaaraka wa ta'ala ko ɗum wi'i, si tawiino hiɓe gomɗinno Allah, hara gomɗinal ngal hingal selli, ɓe jogotanoo ko alyahuuda e annasaara yiɓɓe. Kono goɗɗo ko tuma yaata haa tawata imaanu makko on nawni, o ñawi, hannde kadi tawa o alaa ella. Mo waawi waɗde yawde fête 24 et 31, mo waawi ñaamude ñaametee keefeero, himo waawi yiɗugol keefeero wa ko o yiɗi kon Allah, e ko nannditata e ɗum ɗon. Ɗum fow ko maandeeji, yani lo'ugol oo ɗoo imaanu e fonndo neɗɗo. Haray no waqtu men o yoni, mi darroto wa fewndo ɗoo. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yo tabintin wonɗo yewtude on e kala wonɗo heɗaade nde ɗoo yewtere, weltano siɓɓe ɓen ka radio ɗoo. Yo Allah yoɓ ɓe kamɓe kadi ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.